Tukum pen i thulu om mah bangin Topan tampi hong kibehlapsak ding hi. Kizel ding hang a, amen. Hei, leitungah thuman thutak a puak dingin Topan nang le kei hong sawl hi. Tua thuman thutak pen mite in damdamin hong lunggulh ta hi. Hi mah ve aw, cici ta hi, amen. Bang hang hiam cih leh Jesu in hun nunungah Pasian ukna tawh kisai leimong dongah kigen khit ciangin beina piang ding ci pan hi. Amen. Tua pen lungdamna thu ci mawk ahi aw Jesu in ah. Leimong dongah Jesu hong ukna thu, Pasian gam sungah omna thu a kizelh khit ciangin, mite in a zak khit ciangin beina piang ding ci hi. Tua ahih manin tua dingah a pai dingte hi hang. Hih tengah Sia Suante innkuan zong, worship team pawlkhat zong zuih sawm lai maw? A kikah, maikal kikah, ma pai leuleu ding. Tua dan a pai ziahziah ding ta, amen. Amen, amen. Tua ahih manin ah tukum sungin ah Topan khamangthang tampi mansak ding a bek tham loin ah Topan lampial mite lam man hong puaksak ngiat ding hi. Khut beng ziahziah ni, i Topa phat ziahziah ni, amen, amen, amen. Tuni tampi a gen ding nawn sa, tampi gen nawn kei ning, ahi zongin sau kha thei ding maw? Kha leh, tu kha i thubulphuh Lai Siangtho sim dih ni ei. Hebru a lian 5 a neu 11 panin ah a neu 14 dong maw? Sim khawm ni ei. Hebru a lian 5 a neu 11 pan 14 dong. Khat, nih, thum. Hih thu tawh kisai-in i gen ding tampi a om hangin, note in thu thei hak mahmah na hih manun i gentel theih nading haksa hi. Tu-in note pen midang a hilh dingin sia na suah theih ding uh hun hi napi-in, note mahmah pen Pasian thu a bulpite hilh ding na kisam lai uh hi. Antak ne thei nai loin nawi bek a ne thei lai na hi uh hi. Nawi bek a ne thei laite pen naungek ahih manin a man le a man lo thu bangmah phawk nai lo uh hi. Ahi zongin antak i cih pen a sia le a pha a khen thei, a lim le a lim lo a khen thei ta, a khangham khinsa mite ading ahi hi. I sim kammal i tan ciatin Topan thupha hong pia ta hen. A neu 11-na, hih thu tawh kisai-in i gen ding tampi a om hangin, note in thu thei hak mahmah na hih manun i gentel theih nading haksa hi. Paul in Hebrew mite kiangah thu thei hak lua uh teh, gen hak lua uh teh, kong gengen hang tel kei uh teh ci. Ahi hang hih tengah te pen thu tel vive, thu thei vive hi. Amen. Thu gen le uh teh ko sang zong siam zaw hi uh teh. Tua ahih manin ah Paul i gente pen a kigen thei ta ve tengah. Amen. Amen. Thu thei, mipil misiam vive ciangah Paul i gente antak neknate kigen thei ta hi. Amen. Tapidaw sungah picinna cinah ei mite i tel ding ahi zong a taktak a Lai Siangtho a hi ahih leh Kha sungah picinna hi maw? Pasian Kha Siangtho sungah picinna hi. Tua ahih manin a picing thei dingin ah tunin nang le kei Topan hong deih ngiat hi. A picing ngiat nuntakna. En bel i ngaihsutna Jesu Honpa Gumpa sang dingin ah tu hithiat dingin ah Jesu hong pai ciang van kah ding, i sih ciang vantung pai ding. A tua dan bekbek a gel hi hang. Tua pen Topa i ngimna hi dek lo hi. Topa na suak piangthak ding, suak ding, suakthak ding. Tua tak bang ci, khangcing ding ci ngiat hi. Gentehna in ah naupang khat a neu lai-a nawite mah e. Tun ko Isaac bang pen a lawm a gualte a nu nawite pom lo e. Amah bek a nu nawite pai cianga amah bek kisuang se lo e, naupang lai cia maw. Kisuang thei lo. A lawmte siankopte bang, a pui tungte, hiah siankhualte bangin ah um cia, Isaac in a nu nawite pen lamdang sa en ngeingai uh ve maw. En ngeingai kei. Siankop bang nuih za luai ve maw. Aia amah pen bangmah thei nai lo cia awlmawh lo, tep teitei lele. Hih cih san lelin tep lele. Tua bang tapidaw i hih loh ding thupi ahi ve. A picing tapidaw ding Topa thupha hong pia ta hen. Tangval note zawlhel a pai hong tunte nu nawite pepa mawk le kilawm ning maw. Tapidaw pen tua dan tam lua. Nawi kipia kei le kap tam lua. Tua pen bang a a khum duh hi mawk ahi. Tapidaw tampi tak pen amau deih bek kigen leh nuamsa. Biakinn pai pen amau zengkhan nading, tua beka convenience a om theihtheih nading beka ut mawk ahi tapidaw pawlkhat. Ahi zong tuni-ate pen Paul in a gen, note pen antak ne theite. Gawi a kisap leh zasan gawi bang kigawi ding. Zasan pen li le nga gawi khawm leng thak mahmah se ve maw. Amen. Ei, gawi di kisap leh gawi ding. Suk di kisap leh su ding. Halleluiah. Hei, sa khawng zong bangci, a nek nop dih deih leh bangci, sat nen, at nen. Pawlkhat pen sat nen ding kisam om hiang. Pawlkhat pen at nen ding kisam om hiang. I picin nading Topan hong hiamsak nuam hi. Hiam mahmah leng, Lai Siangtho hiam ahih cianga a hiam le a hiam tonkhawm thei bek hi. Amen. Amen. Tua ahih manin a tuni a hiam ni Topan thupha hong pia ta hen. A hiam ni Topan thupha hong pia ta hen. A khangcing nuntakna, picing nuntakna pen bang? Singkung khat suan lehang, tun lampi dung khawng singkung kisuan mui ve maw? Singkung kisuan takteh tua singkung pen a zung in ah tui khawng ahi zongin ah bangmah khawng ama thu a la thei nai lo, ama thu a dawn thei nai lo, neu lai ahih manin ah tuk kha leh ci-in ah khau tawh hen in ah khuam nih tawh nen leu cin lamdungah singkung neu a kisuante maw? Khuam nih tawh a nawltawk pan na kang uh hi. Bang hang? Huih nung le tuk dia cia len gige uh hi. Khuakhal ni sa lua ei cih leh sipen teng pai in ah, CD teng pai in ah tui buak uh hi ve. A hiang tua pen damdamin a kum hong cin takteh hong khangkhang in ah a zung saupi hong pai hi ve. A zung saupi hong pai takteh bangci, a kung pen hong gol in ah a teh hong pha in tua takteh a henna kilakhia hi ve. Kihenhen nawn lo. Tuni-in i deih pen hih biakinn sunga om, hih kammal a zate Topan letlet kul nawn lo dinga koih nuam ahi ve. Puahpuah kul nawn lo ding. Ei tapidaw tamzawte pen bangci, a tuk ding dana ngimngim hi ve. Ka tuk leng phong ong maw cih dan vive. Tapa taimang thu kigen leh ei ding beka kingaihsun. Ei pen a taimang hi den. Tumang kigen leh zong ei pen a tumang pen hi den. I lungsim ah tua bekbek ut den e. Tuni-in ah a cing, a picing, a cingtak lungsim nei in ah a picing nuntakna i neih ding Topan deih ngiat hi. Amen. Jesu nungzui cih khawng zong a taktak a pawlkhatte ut lo ahi ve. Ut lo. A hiang Jesu nungzui pen na ut a ut kei zong na zuih kul ahi ve. Bang hang? Kei in lampi ka hi ci, amah na zuih kei kingah lo. Tua lampi pen bangci, Johan a lian 14 neu 6-na ah, Pa Pasian kiang tun nading ci bek ahi ve. Jesu nungzui cih ta zui ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Tua singkung pen ama thu in ah tui a dawn theih takteh bangmah kilensak nawn lo in ah, tua takteh ama thu in tui hong dawn in, a tui om omna a zung paisuk in tui a ngah dong a zung in zuansuk hi. Tua takteh hong khangcing in ah, a teh hong pha in a gah hun in hong gah lialia hi. Amen. Tuate pen Lai Siangtho ah bangci, mi nuamsa ci. Tuni-in zungkhak siam ding hang a, Pasian thu sungah gah pha ngiat ding hang a, mite in hong muh takteh Pasian mite nuamsa ei maw cih ding thupi hi. Tuni-in tua ding Topan thupha hong pia ta hen. Amen. Nakpi citen ngah ta hen. Amen. Nakpi citen ngah ta hen. Hehpihna tawh video clip khat ka koih khat lawmten hong lak hen la. Nen di vo. Jesu in a nungzuite, Johan a lian 20-na sungah a nungzuite hu cin a hu sangsuk ahi ve. Tua pen koi ah kimu hiam cih leh, Pasian in Adam mihing a bawlin leivui la in ah, tungman buan la in ah, mihing lim bawl in ah, a sungah nuntakna, Piancil a lian 2, a neu 6, neu 7 sung na sim leute, a sungah hu ci mutin Pasian tawh kibang nuntakna a sungah a koih ve. Lungdam ei leh. Pasian tawh kibang nuntakna Adam sungah omin, Pasian tawh kibang nuntakna ahih manin tua pen tawntung kici ahi ve. Italia. Bang hang? Tawntung pa i humop ahih manin Adam sungah a om nuntakna pen tawntung kici. Tua Adam sungah a om nuntakna hangin Adam pen Pasian tapa kici. Tua hangin Adam in Pasian pen Pa cih khuan na ngai. Amen. Amen. Tel hang maw tua? Khat veng gen lai ning ei. Pasian in Adam sungah a mopsuk hu hangin ah, Adam sungah nuntakna om a, tua nuntakna pen Pasian tawh a kibang nuntakna kici. God kind of life kici na, Pasian dan liana nuntakna sungah om ci mawk ahi ve. Tang thei, heh thei, lungdam thei, awng thei. Pasian dan liana a sungah nuntakna om hi. Pasian dan ahih manin, Pasian kiang pan hong pai ahih manin, tua pen tawntung nuntakna kici. Tua pen si thei lo hi. Hell tung ta le si lo, vantung tung ta le si lo hi tua pen. Tua mah bangin dena i muh mah bangin Jesu in zong Johan a lian 20na sungah a nungzuite kiangah kilak in ah, a thawhkik khit takteh a nungzuite lamah kihei in ah, hu ci-in mut phei in ah, a hu sang in ah, Kha Siangtho na sang un. Mite mawhna na maisak uh leh no mawhna kimaisak ci nawn lo. Nidangin Jesu thawh ma in ah, mite mawhna na maisak uh leh no mawhna kimaisak ding ci. Ahi a leh i thungetna ahi a leh. Ahi hang Jesu a thawhkik khit takteh mite mawhna na maisak uh leh a mawhna uh mai ding ci pan mawk ahi ve. Tua hi ciangin mi mawhna khawng na maisak nop leh Jesu min tawh na mawhna mai uh. Nang pulak masa ding. Tua ciang lungdamna thu gen ding. Amen. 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 Nakpi ciang thupha ngah ta hen. Tua kong gente, no a dia thuthuk kei zongin Topa kiang pan ka ngai mah thuthuk mahmah hi aw. Thuthuk mahmah hi. Na mawhna mai o ci ding, tua ciangin ah Pasian thu, lungdamna thu gen pan ding. Ei tungah tua authority hong pia ngiat ahi ve Topan. Amen. Amen. Nakpi citen tua authority ngah ngiat ta hen. Tua mah bangin na pianthak takteh na theih loh hang Pasian in Efesa sungah a lian 1na sung bang ci hi, seal, Kha Siangtho tawh seal hong kitum a cih pen nang pen Pasian humop a ngah na hi ve. Nuntakna thak a ngah na hi ve. A thak nuntakna hi ve. Amen. Tua pen bang tawh kibang hiam cih leh Jesu tawh kibang nuntakna thak kingah hi ve. Tua hangah Jesu pen Adam nihna kici ahi ve. Praise the Lord. Amen. Tua nuntakna thak i ngah takteh Pasian tawh kisun kik hang a, Pasian tawh kikhawl thei hi hang. Tua Pasian tawh kikhawl thei pen tu nang ta na neihte nang hong sun i cih pen mihing na hih mana nang sun ahi ve. Ta nei in zawhngeu ta nei ci mah om thei lo hi ve. Ui ta nei ci mah om thei lo. Ka ta uh bawng tawh kibang ci mah om thei lo. Nang sung pana piang a ciang mihing tawh kibang ahi ve. Nang tawh kibang ahi ve. Tua ahih manin Pasian sungah i suah kik nak leh ei pen Pasian tawh kibangte hi ve. Cih takteh Pasian hih teh ka cihna hi lo. Pasian tawh kibang authority, hih theihna nei hi mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin tuni in Topa in ah nawi bek a dawn ding deih lo hi eite. Piangthak khin napi in ah gupkhiatna thu bekbek za nuam kei cih khawng zong Satan hong khemna hi aw. Na pianthak leh tua sang a level sang zaw, step khat kahto ding hi teh. Koici nuntak ding? Ei piangthak, biakinn sungah piangthak in, biakinn pua i tun takteh piang kik hi ve, a ngeina. Biakinn sungah lamlam kei, Pasian sungah nuamsa in ah, inn i tun takteh a piangthak lo bang hi ve. I picin loh man hi ve tua. Na om omna ah a kibat kul ahi ve, na zia na tong pen. Halleluiah. Tua ding Topan thupha hong pia ta hen. Ka lungsim sungah bang ngaihsun den ka hiam cih leh, Pasian in kei a ding bang deihsak hiam? Koici nuntak ding deihsak hiam? A tawpna ah, Thawngkim, pai inla gamlak ah teng o, hong cih leh zong ka pai kul hi ta. Tua sen pen a picing nuntakna i pan ahi ve. Tapidaw pen a vekpi a hau ding cihna hi lo, i vekpi a pil ding cihna hi lo, I vekpi a daupai lawhcing ning ci nai lo. Pasian hong koihna tantan a om dinga, ahi zongin thu ngenin Topa nai po leng Topan na lian tampi tak bawl thei ahih manin tuate eite sungah koih thei hi Topan. Halleluiah. Halleluiah. Pawlkhatte in ah tapidaw hi nak leh zawng ding a ci zong om, hau ding a ci zong om, tua pen a khial hi lo. I muhnate kigen hi. Ahi zong zawng hau sangin ah tuate panin kalkhat suanto lai ding a, Topan bang deih hiam? Tuni-in i lungsim ah i koih ding ahih leh a picing lungsim ding. Picing i cih takte bangci, kum 18 i phak takte nasep kizong ta hi ve. Amen. Amen. He, 18 pha nawi teptep lai nasep la zung lo. Na sem la kuan lo. Kum 20 pha nawi tep lai na la sem lo. Kum 30 pha nungak hel ding na ngaihsun lo. Nawi teptep na sem lo. Tua bang ta na deih hia le? Tua bang tanu tapa na deih hia? Pasian in zong deih lo hi, nang deih lo. Tua ahih manin tuni a picing nuntakna Topan thupha hong pia ngiat ta hen. A nat luat leh na thuak unla Topan damsak ding hi. Amen. Tu-in midangte pen a hilh dingin sia na suah theih ding uh hun hi khin napi-in note mahmah Pasian thu a bulpi gupkhiatna thu bek gengen lai ding na kisam lai uh hi. Na pianthak khit leh tua gupkhiatna om om nawn lo ding, kalsuan ding, mite in gupna a ngah nading nungta ding hi teh. Mite in hong muh takteh Pasian a muh nading nungta ding. Mite in hong muh takteh, na aw a zak takteh Pasian aw a zak zah dong ding ciang om ding hi teh. Halleluiah. Tapidaw sung pen Satan in hong khem hi cih pen thei ka hi ve. Kikhangto thei lo. Hih teng bek tawh, i gen teng bek tawh pai, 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 pai. A tua teng bek tawh vui khua kei ve. Tua manin tuni-in ah nawi ne nawn lo ding, khangcing ding. Topa ama na sem ding deih hi. Ama na sem ding deih hi. Ama na sem ding deih hi. Mission septe pen ama na sem ding deih hi. Tuni-in tawmkhat ka gen ding bel tampi tak om in ci, ahi zongin ah tawmkhat biakinn kong tun takteh ka lungsim ah suak kei in ah ka gen ding pawlkhat pen ka paina khawng tentan ah ka piak le pia zaw mai ning in ah, hih tengah ka lungsim ah suak kei khat Lai Siangtho pawlkhat sim nuam ka hi ve. Korin masa a lian 12, Korin masa a lian 3 a neu 12. Korin masa a lian 3 a neu 12. Ahi zongin tua khuam tungah kham, ngun, suang manpha, sing, bi, lopa a nam tuamtuam kilam thei hi. Tua a kilamnate mei tawh a kizet ding ni hong tung ding a, tua nasepnate a bangci hiam ci-in mei in ze-et ding ahih manin a lam mite nasep ciat hong kilang ding hi. Mi khat in tua khuamte tungah a lamnate bangmah a cihzawh kei leh a nasep thaman a ngah ding hi. Na ngaihsun ni ve ua. Tua khuam pen kua hi? Jesu ahi ve. Jesu mitsuan a, Jesu min suang a i sepna khempeuhte pen thaman kipia ding ahi ve. Amen. Ahi zong hih Lai Siangtho Paul in a takte bang ci? Tua thaman zenzen pen zong nasep bek tawh hi lo in ah, tua nasep khempeuh vantungah laibupi sungah kiciamteh kikhol in ah, tuate khempeuh kihal ding, kisit ding. A sit mah hiam? A man mah hiam? Hi lai ve. Tun gentehna in ah thawngkim in ah ni thum an a tan pen ama ading a tang hiam, Topa ading a tang hiam hi mawk ahi ve. Thawngkim in Pasian na a sep pen ama ading a sem maw, Pasian ading a sem? Mi muhna bel a khantawn Pasian ading a na sem suak ding ahi ve. Ahi hang Pasian muhna tua dan hi lo hi ve. Pasian in bang ci? Sit kik ning ci mawk ahi ve. Hosanna Mission Church ah Pasian nasem a ka om pen kei hamphat nading a ka om ahih leh vantungah thaman them zong ngah lo ding hi. Na piakkhiatnate zong, i piakkhiatnate zong pia kei un ka cih nai lo hi aw. I piak ciang zong kisittel ding hi hang ei mahmah. Mite muhna tampi na piak zuahzuah pen tam mah eng kici kha ding hi. Ahi hang Pasian muhna ah Pasian in sit kik ci. Na lungsim hong sit ding hi. I thatang tawh i sep khempeuh zong Topa sit kik ding a, tua ni takteh nang a dingin thaman a om mah diam? Na khempeuh ah kiciantakin Pasian Kha Siangtho in a humop Lai Siangtho sungah kigen ahih manin tua bangah nuntak khuasak ding thupi hi. Halleluiah. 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 Tua ahih manin ei piangthak cia thu um mite pen khangto ding hanga, Pasian na sem ding hanga, Topan bang deih hiam, Topan bang lunggulh hiam, Topan bang teng sawl hiam, sem ding hanga, tua tawh kizui-in Topan thaman hong pia ding hi. Thu um mi pawlkhatte in tua thaman zong kul kei a, kei Topan a ka bang ci hi lo. Topan thaman pia ding cih takteh tua dinga lawp ngiat ding cihna hi ve. Tua World Cup kidemte, ka zawh, zawh le zawh, ka phamawh kei e, sui pong ni e ci om lo. A zo dia sui vive ve. Tua mah ei zong i nuntak sung i pianthak khit takteh bang ci, a gualzo ding ngiat a Pasian na sem ding hi hang. Amen. Hei, sep zawh sawm ngiat ding hi hang. Praise the Lord. Tua hileh ei i picinna damdam a kilak ding hi. Amen. Amen. Nakpi citen thupha ngah ta hen. A nakci mahmah khut lamte na picinna ngah ta hen o. Picing cih khawng en, en ve, a mi khawng i et takteh a om dan a khawl dan a picing ci ve maw? Tu dingin ah a mi thiat ding, pau se lo ding. La, paunak sungah zong bang ci, kamtam pau lote a pil kisa ci ve maw? Khial ngei lo. Tua hi ciangah mite in a mi thiatte pen mipil sa. I hai le zong picin om leng mite in mipil sa ding mawk ahi ve. Halleluiah. Tua zong metna khat ahi ve. A Pasian thu hi nai lo maw? Tua zong metna khat. Haipipi ai mawk paupau le mi in i hai lam thei ding ven. Om i thiat lel ding, amen. Na giate kia mawk paupau nawn kei, om i thiat in ci vo. Amen, amen. Tua takteh a picing nuntakna khat Lai Siangtho dang ka sim man kong gen nop khat. En, tun nungzuipite in ah Pasian mai-ah kei a khial pen hing, kei a mawh pen hing ci-in ah a gen takteh ei tapidawte nuam hi ve. Nungzuipite zong khial thei lo maw? Nungzuipite mawh thei lo maw? Amau zong Pasian mai-ah a khialhna a thum ve ua. A taktakin amau a khial hi lo, leitung ci le sa tawh en leng. Amau Pasian sianthona, Pasian i hoihna a muh takteh amau bangmah ahi lo lam kitel luai cianga a nin pen a mawh pen hing a ci uh ahi ve. En bel, kei a mawh pen hi a cih leh a taktak hi ve a. Kibang lo nungzui ta tawh. Tua ciah i picin kul ahi ve. Amen. He, Peter-te khawng a mawh ding na sak le mawh peuhmah lo. Paul-te khawng mawh ding na sak le mawh peuhmah lo, thugente uh. Kei a mawh pen hing, kei a nin pen hing Topa a cih pen Pasian sianthona tawh a kiatute a gen ahi ve. Ei a leuleu pen Pasian sianthona pha lo. I hih takpi teng a gen hi ve. Mawh takpi, khial takpi ci a gen hi ve. Tuna a kipuahpha thei ding Topa thupha pia ta hen. He, nungzui i cih tua hi ve. Kipuahpha ding. Mawh lua ing ci-a i thum le zong Pasian sianthona hanga i thumte hi ding. A khial pen ing i cih le zong Topa hoih luatna hangin ah ei a khial pen i hihna pen kiniamkhiatna hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Mihing hoih mahmah pen Pasian siat mahmahna zong dem zo nai lo ding ci hi ve. Mihing siangtho mahmahna pen Pasian nit mahmahna zong dem zo nai lo ding ci. Tua ahih manin Pasian mai-ah kiniamkhiat ding. I kiniamkhiatna man ding thupi hi. Amen. Halleluiah. Ei bel tuni pi pen kia, Topa aw, na mainuai mikhial pen, mihoih lo pen, a paukhial den pa, a paukhial den nu, a gamta khial den pa, a gamta khial den nu. I cih pen a takpi a ve a. Ahi hang mai nipi takteh tua tawh i thum nawn loh ding thupi ahi ve. Tua ciang tua thum nawn loh theihna ding bang ci, mai nipi hoih tak a i om kul ahi ve. Tua pen ei le ei kipuah thei hi aw. Siate in hong gengen mah banga, Sia Sian Pu Ban bang ci hiam cih leh gen takteh hoih ka sak mahmah pen, i sungah hehna le lungdamna om in, lungduaina le lungtomna om in ah, na zat nop zawkzawk zat ding hi lo ci hi ve. Hi mah lo le nupi hun khat a gen man ahi ve tua. Ei pen kei bek a heh ngiat den hing ci mawk hi cia maw. A hehna bekbek zang hi ve. A taktak a sungah heh lohna om dan ahi ve. Kei a lungtom ngiat hing ci, ai a lungsau pen zong na om dan ahi ve. Tua pen na zat nop zawkzawk hi ci se ve man. Thupi sa ka ve tua. Tuni-in ah Topa a lungsau pen zangsak ta hen. A lungtom pen Jesu min tawh hawlkhia hi. Mi gen siasia pen Jesu min tawh hawlkhia a, mi phatphat pen Jesu min tawh na i semkhawm hi. Amen. Halleluiah. Amen, amen. Kiphatphat leng nuam zaw hi ve kigen siasia sang. A hiang phat kheng val ciam in maw. Bawkhau teng phatphat ve, ai lo lam tung de maw. Tua la hoih khin sam lo maw. Phat le zong hoih ciang bek khat phat ding maw. Ahi lian a phat ding. A val a phat lo ding. Amen. Tua mah Pasian in ah eite a picing nuntakna hong suaksak nuam in ah, i suah theih nadingin ah ama na sem dingin ah ama ading kipiakhia ding. Tuni ama na sem ciah takte na thungetna zong den a lai sa ve. Galdo na hi. Thungetna khong gal kido, kha gal kido ahi aw. Tua ciah pawlpi mite bang, kei bang ka upna ah mai kha thunget takte hih a lang bang pai a um kai ve. Ka upna hi aw. No ut le ut lo tawh kisai lo, ka upna hi ve. Amen. Jesu min tawh ka um ngiat hi. Amen. Inn khat pan khat peuhmah kusaleng pai ding ci-a um ngiat kai ve. Innkuan bup hong pai zo kei zongin maw. Inn khat pan khat peuhmah hong pai ding. Halleluiah. Thungente man Pasian tawh kizopna lianpen ngah hi aw. In thungen cih takte zong en, thungen cih takte ei a ding pen bang hiam? Topa, ka tanu tua ci sa, ka tapa, ka pasal, ka zi. Tua pen en thungetna sak a, tua pen Pasian kiangah thumna, deih ngetna hi ve. A thungetna i cih zenzen pen Pasian tawh kihona zong om ven cin, ahi zongin ah kamtuam pau bang i pau takte kha galdona ah i theih loh. Kei bang kamtuam pau hih banga paupau in ah ka ngaihsutsut takte bang hong pawi hiam cih leh, i theih loh kala i tate tungah natna hong puak ding. Tua nangawn a gal dodo i ve, theih loh kala. En theih loh a, hiang Kha Siangtho na dodosak e. Ho rakasha pa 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 la pa pa pa. Ho sha ma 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 ma. I cihcih pei theih loh kala i zi tungah zetna pai ding khawng Kha Siangtho in hong dosak hi mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin thungen ngen innkuan khat ah khat a om pen nang a dinga thupi mahmah hi ve. Innkuan khat ah thungen khat zong a om nawn kei leh lauhuai mahmah. Nang hong do nuam pen Pasian tawsat gen thadah, Pasian koih phot vo, Satan te lit dawk a bang ahi ve. Na sum hong guksak nuam, na cinatna, na damna hong guksak nuam, na lungnopna hong guksak nuam, ki-itna hong lakkhiatsak nuam, kilemna hong lakkhiatsak nuam, nak tam lua. Ahi hang tuate pen na om muang kawma biakinn zong hi kei vaw, na om omna thu kingen thei. Tua pen kha tawh kingen thei hi. Ho shama ma la pa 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 ka sha la la pa pa pa. Ho ra ka sha ka la ma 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 ma. I pawlpi sung khawnga Satan zehnopte tua pen kha in hong dosak ahi ve. I innkuanpihte kha in hong dosak ahi ve tuate. Tua tak ciang suahtakna kingai ve. Halleluiah. Halleluiah. Natgual khong om e cih leh, ho sha pa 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 pa, na paupau ding hi teh. Natgualte hong pai zo nawn lo ding a, hong sukha zo nawn lo ding hi. Amen, amen. Amen. Nakpi cihte natgual in ban nawn kei ta hen. Pawlkhatte natgual a tun mahmah na khin. Natgual a om takteh tua natgual mahmah ci pawng amah na khinsa hi ve. Tua ahih man tuni-in ah kha galdona nakpi tak nei ding hi hang. Amen. Pawlkhatte kamtuam pau khong deih lo. Kamtuam pau na deih un, hoih mahmah hi. Nak pau semsem leng Pasian minthang semsem hi. I pawlpi sungah kamtuam pau nak zat mahmah hi cia, Topa lapsanna a ngah tam mahmah hi. Amen. Pasian lapsanna cih khawng maw, mihingte aana tawh ngaihsut teta kingah lo. A Kha Siangtho a lungkim tak ciang, Kha Siangtho hong lungdam tak ciangah na piang pan ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Nakpi ci zo ding Topa thupha pia ta hen. Guai thu i ngen zo kei zo, amen bek ci zo leng uh in te maw. Pasian in ah a picingsate pen bangci bang danin hong deih hiam cih leh, Kolose a lian 3 a neu 2, vantungah a om thute ngaihsutin nei un. Leitungah a om thute ngaihsutin nei kei un. Vantung thu bang ahi a le vantungah. En vantung i tun takteh natna om nawn lo. Lungkhamna om nawn lo, lungzinna om nawn lo, na kisem kha nawn lo ci. Pawlkhat thadah ten tua ci ve. Thanuam taktakte na sem lo a om thei lo hi zaw hi ve. Inn phiatphiat, beel khawng taihtaih, um khawng taihtaih. Um bel om liang kei maw, a nei zong khan in maw ya. He, sikeu khawng sawpsawp. Puanza khawng maw tawh sawp, puanteng sawpsawp, taihtaih, khepkhep. A thanuamte tua ci. Nasep khat teitei hi. A thanuam khol lote bang ci. Lum, a lup nangawn gim ahi ve. Nungzang mang na liang maw. A yang, vantung pen tua dan hi lo hi. Tawntung Pasian kiphat hi. Tawntung Pasian kibia in ah, Pasian deihna bang kinungta hi mawk hi. Amen. Tua pen vantung thu bek ngaihsun cih takteh, vantung ni khat ni takteh thaman kipia ci mawk hi. Thaman kipia. Thaman bel tampi tak om in cin, ahi zongin ah lukhu nam nga cin ah hong lakhia in ah tua lukhute hong sim ning. Mate a lian 16, neu 27, Jesu in ah a Pa minthanna vang le a vantung mite tawh mihing tapa Jesu hong pai kik ding a, mi khempeuh amau gamtatna ciat tawh a kizui-in a thuk ding hi. Cih takteh na siat leh hong vokgawp ding ci lo. Hih a gennopna pen Pasian a dinga leitungah na sep zahzah thaman kipia ding cihna hi ve. Na nuntakna zong hoihtak a na om leh thaman ngah ding, tuate pen puan ahi ve. Gentehna in ah mi hih khempeuh hih lo, hoihtak a siangtho nuntakna tawh omte pen a puan a kilang ding ahi ve. Tua puan bel tuni hong gen kei ning in ah. Ahi zong lukhu ci-in ah lukhu nam nga nei ve Lai Siangtho ah. Tuate pen khatna bang hiam cih leh a sia thei lo lukhu ci. Pasian na a sep nophuai dan maw? A sia thei vet lo lukhu. Vantung i tun takteh maw, mi na et uh takteh, hih nu hih pa leitung a omin Pasian bangzah dongin zahtak hiam cih pen kithei ziau ci hi ve. Tun galkapte en leuteh a tunga a tuang tawh kithei hi ve. Ahi a leh aksi bangzah om, tua leh bangci kithei hi ve. Kawlgam bang ahih leh san khat maw taw, san nih, san nihte bang kiphasak mahmah ta maw? San thum a laisa haksa sem. Bawk khatte sa haksa zaw lai maw? Mah bang a sep tawh a pilna tawh hi lo maw? A sep ngiat tawh kahto ahih cianga. Vantung ah zong tua bangmah na tun takteh mi na et nak leh thawngkim pen bang sen, hih khawng a kawh tawh thang vantungah ka puan khawng a ginat loh mel kuan thei. Ai nengnang khawng ka silh mel kithei lo. Pawlkhat ten vantung pen deidan nam lo ci, nak tam lua vantungah. Tun sang tun tom ci bang om lo, zuau pipi vantungah a tom a sang om hi. A Lai Siangtho hong lak ngam, hong lak thei hing. Amen. Hei, a sau, a nak sau, a mit gol, a mit neu, a vekpi a om. Na dan lian a kitung ahi ve. A yang, i et takteh in leitungah pen i lungsim pen man lo i ci leitung maw? Leitungah hih banga i mel a kibat lo hang, i tun a kibat lo hang, i mel hoih a kibat lo hang, Pasian a hoih hang mu ahi ve. Tua mana vantungah Pasian zia le tong bang kinei ahi ve. Mi khempeuh hoih kisa lel. Mi khempeuh etlawm kisa hi. Hei, na mel a kikhek cih bang hi lo. Hei, nak saute hua sau ding. Nak tomte hua tom ding. Maibemte hua sau pehpa cih dan tuan lo, zawl pehpa cih dan tuan lo. A dandan lian a min. Tua hi cianga i melte kithei ahi ve. I mel kibang mawk le koici kitheih ding? Sia Piang le kei bang vantungah, "He, Piang, nang ka ia khawng," kici kei ding tua. Vantungah tua dan lo. A vekpi a hih leitung tawh kibang a hiang, i za le i thaman ngah kibang lo. Ka gen vet hong gen ning in ah, amen. I puansilh a kilang ngiat ding. Siangtho gamtatte pen a puansilh pen bangci, pak sitset ding, vanglian ding. Tua pen Mangmuhna 19 sim leuteh om ngiat. Amaute gamtat hoihnate hi ci, a puante uh. Hoih salua, mite in a et takteh, a laisai hi puan hoih tak ei maw cih takteh, amaute gamtat hoihnate hi ci ngiat. Halleluiah. A hiang tuni a i gen ning pen lukhu nam nga hi in ah, a sia thei lo lukhu ci ei. Korin masa a lian 9, a neu 24, 25. Tai kidemna ah mi khat bekin thaman a ngah ding hi napi-in, a vekpi un tai veve uh hi. Nang zong thaman kipia ding ahih manin tai lo cih bang om lo ding, khat bek ngah ding ahi zenzen hang. Ahi hang tai kidemte pen khat bek ngah. Ahi hang eite pen i tai zawh nak leh a ngah citciat ding hi hang. Amen. Tua ahih manin thaman a ngah zawh nadingun na tai un. Thaman na ngah zawh nadingun na tai un. Cih takteh thaman na ngah nadingun sem un a ci ahi ve. Pasian na sem ngiat ding hi hang. Piakkhiatna kigen takteh piakhia ding hi hang. Wai, tam nai kei sia le. Hih 10,000 pha ding maw? 10,000 pha ding maw? Na sumbawmte lok ve vua. Topa in hong mu ei aw. Tua khawng zong nasep nai pahpah ei. No. Ta khangnote camp khawng kibangbang lo maw ci kei un. Tua pen kibang lo ding. Nungkum pen nungkum, tukum tukum ahi ve. Kibang lo ding. Sawk kik langlang khia vo. 10,000 pha ken ci bel. Hi mai lo maw lawmte a gen takteh, Sia Piang le Sia Tuang ne 10,000 bang bei ding ci ven maw. 10,000 pha lo ding ve hi. Na ih kua, no ne leute na ih kua zong nam kenteh. Kimawlna sungah a kihel mi peuhmah in thu khempeuh ah a pumpi uh uk ciat uh hen. Amaute pen a kisia thei paak a ngah dingun a hanciam uh hi a, hih leitung na kidemte maw. Ahi zongin ah eite pen i hih leh a kisia thei lo i ngah nadingin a hanciamte hi. Ei lukhu pen a kisia thei lo lukhu hi ngiat hi. Amen. Amen. Ni khat ni ciang pawlkhatte in ki-enna om lo ci, kinak en lo ding hi hang. I pawlpi sungah kua hiam khat en cita eng ding hi hang. Vantung ki-eng thei ei aw. A ki-en mana Lucifer zong vantung pana a kituankhia hi. Enna om ei aw. Pasian eng ahi man zong. Kigen khempeuh um pahpah kei un, thu ngaihsun un. Amen. Nihna ah lungdamna lukhu ci ei. Thessalonica masa lian 2:19. Tua banga kong painopna uh pen note bek mah kote lametna ka lungdamna uh le kote gualzawhna lukhu na hi uh a, ci teh. Paul in ah Thessalonica pawlpite kiangah a pai lai-in ah lungdamna thu a gen takteh hong piangthak uh in ah Jesu Honpa Gumpa Topa in hong sang in ah Pasian hong nai in ah Pasian ta Pasian nungzui, Jesu a Jesu nungzui in hong om uh takteh Paul in note pen ka kisak theihna uh ka lukhu uh na hi. Lungdamna thu i gen takteh lungdamna lukhu kingah hi. Gupna thu i gen takteh lungdamna lukhu kingah ngiat hi. Amen. Tua mission tampi tak i sepna hang pen Topa in no a ding zong thalawh un ci a, a thalawhte hi. Amen. Sem un ci a mawk sep miaimuaite lo hi. Tai kidemna bangin ah a hahkatte hi hang. Mi tun lohna i pai kul hi. Mi sep lohna i sep kul hi. Mi hih loh bangbang i hih kul ta hi. Amen. Mi nungzui a sep dih nawn lo. Mi septe nusia gamla piana i sep kul ta hi. Ngaihsutna na nei un tate. Mi in hih ci sep vaw hi lo, mi sep dan hi lo. Topan bang deih, Topan bang sawl, gamla pia pai dih hi hang. Sawt loin zong Sen gamgi ah koih ta dih hi hang. Amen. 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 A sem ding nu zong lawp mahmah ta hi. Praise the Lord. Gualzawhna lukhu na hi uh a, Topa Jesu hong pai ciangin ama mai-ah kong kisialhpih ding uh na hi uh hi ci ngiat. Pasian mai-ah kisialhpih ding pen lungdamna thu i pulak cianga mite hong pianthak takteh tuate khempeuh Topa mai-ah kisialhpih ding ahi ve. I pilnate, i hauhnate, i thutheihnate, i gualzawhnate, daupainate kisialhpih thei lo. Khamangthang na mat zah Topa mai-ah kisialh. Bangzah puak na hiam hong ci ding hi. Hosanna pawlpite aw, bangzah puak na uh hiam? Ho, Topa million 20 hong paipih ung ei ci dih hi hang. Halleluiah. Hei. Tun pen en a tamzaw ei mite bang dawh dawh pawlpi cih pen kidemna cianga tuat hi ve. Ko lighting hoih zaw. Ko music vante tam man zaw. Ko biakinn hoih zaw, tam man zaw. Ko a center zaw. Ei bang a kidem ni leng mi pawlpi tawh. A biakinn lah mi a cia pha lo. A vante lah mi a za hoih lo ei cia maw. Bang tawh dem ding. Ko a ei mite laizang a om center zaw. Ei pongmawk dia ei a bang pen. ka biakinn uh mi, ei mi tampi takte omna laizang a om center pen hih pong hel dih ahi ve. A tua dan a kidemdem hi lel ve. Pawlpi khawng maw, na en en leuteh kinop cisak pong e. Tai Facebook khawng i tente khawng a nop lote ten lo hi maw? A nop citeng bek ten hi ve. A nekkhopna khawng mi ngen nadia, i kimawl ngeingaina khawng mite a ngen nadinga a kisam hi a, kisam peuhmah lo Pasian mai-ah. Tuate khawng a val ahi ve. Sum mawk bei ahi ve tuate khawng. Hun mawk bei. Tuate a gina hi lo tuate. Tua sungah Satan in hong zet nuam hi lai ve. Eite pen mi dem dingte hi lo. Amen. Eite pen Pasian nasem dingte hi hang. A mainawt dingte hi hang. Lungdamna lukhu a ngah dingte, tai kidemna taite hi hang. Thumna, dikna lukhu. Thu a manin a khen Topa in tua ni ciangin kei a hong piak ding thuman lukhu ahi gualzawhna. Thuman a cih pen dikna hi aw. Gualzawhna. Thumanin tu-in kei hong, thumanin kei hong ngak gige hi ci. Kei tung bekah a hong pia ding hi lo a, amah hong pai kik ding itna tawh a ngakte khempeuh tungah zong a pia ding ahi hi ci. Dikna, thumanna lukhu tunin Topa nang adin koihkhol hi. Jesu hong pai ma-in dikna tawh, hoihtatna tawh, Pasian mai-ah Pasian kihtakna tawh nungta ding a, Jesu ngak ding hi hang. Thumanna lukhu ngah, dikna lukhu ngah ding hi hang. Amen. Amen. A lina, nuntakna lukhu ci hi. Thupi khia mahmah hi pen. James a lian 1 a neu 12. A hoih takpi mah hiam ci-in sinna a thuak ciangin a nang zote a hampha mahmah ahi hi. Tua bangin a nang zote in amah a itte tungah Pasian in a piak dingin a ciam nuntakna lukhu a ngah ding uh ahi hi. Zetna hong pai takte na nan zawh leh lukhu hoih ngah ding hi teh. Amen. Amen. Eiteng khempeuh zetna thuak ding a ready te hi hang. Tua ni na ready un. Zetna hong pai ding hi. Mimal zetna, innkuan zetna, pawlpi zetna hong pai ding. Nasepna zetna hong pai ding hi. Na lawmte tung pan zetna hong pai ding. Na zi tung pan, na pasal tung pan. Sia Suan in a gen ve. Innkuanpihte zong gal hi ci ve. Zetna hong pai ding. Bang hang? Satan in zang thei mi khempeuh. Tua zetna pen na nan zawh ding Topan deih hi. Amen. Tua na nan zawh takte bang ci? Halleluiah. Halleluiah. Nuntakna lukhu ci zen hi. Praise the Lord. Hih nuntakna lukhu pen Johan a lian 3 a neu 16 ah tawntung nuntakna a cih pen ahi aw. Amen. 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 A ngana ah minthanna lukhu ci. Minthanna lukhu. Peter masa a lian 5 neu 4. Tuucingpipa hong pai ciangin a mual ngei lo minthanna lukhu a hong pia ding hi. Tuucingpipa Jesu hong pai tak ciangin leitunga pastor sem khempeuh hong en ding a, tua tak ciangin thuman thutak a gen, a pawlpi mite thuman thutak a lak, lampi man a tunpihte Topan lukhu khat pia ding a, tua pen minthanna lukhu ci-in tawntung kimangin vanthak leithak ah a paipih ding uh ahi ve. Mi na muh takteh zahtak ngiat ding mawk ahi ve. Bang hang? Lampi manah mi puak ci ngiat hi. Tuni hih nga teng bekbek ngaihsun leng Pasian na septak lua hi. A dang tampi om lai. Lukhu nga bekbek ngaihsun lehang zong na inn le lo zuak a Pasian na septak hi. I nuntak le kum 70, kum 80, 90, 100, tua va kuamah nungta lo ding. Tua khit takteh a tawntung nungta dingin kingaihsun ve. Koi sau zaw hiam? Na neihsa khempeuh zuak inla Pasian na semin a cih khawng a khiatna neipi ahi aw. A hangin bang, tawlkhat nuntakna na lungkim sang mong nei lo nuntakna na lungkim ding Topan deihsak zaw hi ve. Tawlkhat nuntakna tawl i nge cia inn ah na luplup sang biakinn ah khukdin a kha gal na do ding Topan deih zaw hi ve. Tawlkhat nuntak sung nek le dawn lim pen ne a, TV mai-ah na om om sang, biakinn ah Pasian phat ding a, Pasian bia a, Pasian nai a, Pasian kiang zuan ding Topa in hong deih zaw hi. Tua pen na tawntung a ding ci mawk hi Topa in. Tunin tapidawte kipicing lo ahih manin Pasian kha sungah i ut utin a ngeina leitung midangte i omdanin kiom kha hi. Khangnote zong gen nuam ing. Mite omdan a om dingte hi lo hi. Jesu nungzuite cih pen a tuamdang diak deuh kibang lo ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Walmart sung khawng mite wai lam khawngah, bia lam khawngah khuadakdak lei dak lo ding. Halleluiah. Hei, wa tengah vapor cih khawng om tawh. Hei, zatui tepna, zatepna, en bel zatepna ci ziau, zatui a dikna uh. Khuadakdak lo ding, bang ai tam maw ci ngaihsun se lo ding. Halleluiah. Mite in zan haka online a kimawhmawh leh kimawh se lo ding ei. Pasian thu lungngaingai ding hi hang. Praise the Lord. Halleluiah. Tunin hih tengah om teng citakin Pasian mai zong leng leitung ling ding hi. Nungzui 12, 11te, Paul kibehlap 12 pa leitungah ling ahi aw. Zawmah gam, Zawmah kumpi a liankhia mahmah Rumpi kiling ahi. Greek kumpite kiling ahi, mi 12 tawh. A cihna uh thei lo, leitungah kizel mawk uh hi. Tunin tuate sang tamzaw hi hang. Eiteng Pasian mai-ah diktak citakin om lehang leitungah kilin kei tak leh. Halleluiah. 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 Innkuan sung nangawn lingsak zo lote tuni a kipanin ngaihsutna khan ding hi hang. Leitung lingsak ding hi hang. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. A tawpna bang gen nuam ka hiam cih leh, ni khat ni ciangin Jesu mai i tun ciangin, Jesu tawh i kimuh ciangin, kei a dingin bangci nuntak na hiam hong cih leh bang na phi tam? Kei a dingin bang sem na hiam hong cih leh bang na gen tam? Kei a dingin bang na hi a leitungah hong cih leh bang na gen tam? Khangnote bang leh bawlung suisui na ci uh tam? Papite leh bang ci, Facebook toktok ing i ci tam? Nasem kuankuan pong i ngei i ci tam? Tunin kisittel ding hi hang. Tunin Kha Siangtho in ah hong lawng ta hen. Tunin Kha Siangtho hong lawng ngiat ta hen. Tunin Kha Siangtho hong lawng ngiat ta hen. Tua kong gente pen Pasian kiang pan hi. Khangto ding hi hang a, picing ngiat ding hi hang. Pasian na sem ngiat ding hi hang. A picing lo naupang khat pen na kisawl thei lo hi. I picin tak ciangin na sem zo ta in ci ci takte nu le pate bang lawp lo ta hi. Tua mah bangin nang zong na picin takte Pasian in hong en in lawp mahmah hi ve, ma na sem ding a. Tunin a picing ding Topa thupha hong pia hen la, a sem zo ding zong Topa thupha pia ngiat ta hen.